In a quiet coastal town, Emily, a young artist, stumbles upon an ancient love letter hidden in her studio. Moved by the heartfelt words, she sets out to find the author and bring their story to life. Her search uncovers a treasure trove of tragic love letters in the local library, inspiring her to create an art exhibition that honors these lost loves. Just as her work nears completion, a man claiming to be the letter's author contacts her, revealing a missed chance at love from his youth. Though they realize their paths had once crossed, it's too late for them. However, their connection rekindles a shared purpose. Through Emily's art, the stories of lost love inspire others to cherish the present and seize opportunities for love. 用免费的 AI 工具，可以制作这样的爱情故事动画。接下来会演示从脚本到图片、视频、配音和剪辑，制作动画的全部过程。首先是脚本和图片，可以用 Artflow AI 的 Story Studio 功能，创建 New Story， 直接用它帮创建一个故事。我们准备做爱情故事，先需要回答一些基本问题，给整体生成的内容基调做铺垫。故事为谁准备？选择喜欢言情小说的成年观众，创作目的就写个 love story 吧。风格类型选 romance。idea 这里可以不填，或者写个浪漫爱情故事。会根据前面的选择，生成对应的角色和故事内容。这里它生成了2个角色，可以把生成的故事脚本拷贝到 DeepL 里看看对应中文。到下一步选择尺寸大小，然后选择风格。角色如果不满意，还可以编辑调整。下一步即会生成每个场景的图片。到这一步需要我们结合故事脚本，对应检查下生成的图片。如果不匹配的，可以修改角色、动作和提示词来重新生成，直到我们生成了所有的场景图片。我们用到 Artflow AI 工具的脚本和生图功能。如果不导出，是不会扣基点的。完成后保存所有图片，保存的图片右下角有水印。我们打开 Canva， 上传图片，进入编辑界面，选择左边的魔力橡皮擦，擦除水印，应用保存。重复步骤，把所有图片都去掉水印。接下来是提升图片分辨率画质，使用 CapCut 在线网站魔法工具的影像画质提升器，上传去掉水印的图片，选择 2K， 点击提升画质，完成后保存。这一步骤也可以使用免费开源的 UPackKale 工具，上传图片，选择 Fast Real Estrogen 模型，点击 Upscale 按钮。完成后可以看看效果，生成的图片默认保存在上传图片的同一个文件夹。重复上面步骤，把所有图片都提升下分辨率。接下来是用图片生成对应场景的视频，可以使用 Runway 正式推出的 Gen 3 Alpha Turbo， 生成视频的速度提升了7倍。把我们的分别上传到 Runway 里生成视频。如果有不满意的，可以配合添加提示词来生成，也可以使用 Luma 或可伶 AI。但速度上会慢一些。生成的所有场景视频都是 MP4 文件，都保存下来。旁白和配音。我们把前面生成的故事脚本提交到 ChatGPT， 让它总结1分钟的旁白内容。配音我们还是用 Eleven Labs， 在生成语音前，先到语音库去听效果，把是合适的先加入到 My Voice。再回到主界面，贴入我们的旁白内容。选择刚添加的语音，
生成视听后保存。In a quiet coastal town, Emily, a young artist, stumbles upon an ancient love letter hidden in her studio. Moved by the heartfelt words, she sets out to find the author and bring their story. 最后来完成视频剪辑，把生成的视频 MP4 文件和配音文件导入到 CapCut 里面。我这里还增加了一个在 Pixabay 下载的无版权背景音乐，把视频、旁白和背景音乐分为3层，加入到时间轴。调整视频速度匹配声音长度，加入转场效果，这里都用的叠化效果。再根据场景各个片段给有些场景加入动画特效，可以看看这里几个场景用的特效效果。为了使整个节奏和画面和内容有电影感，可根据场景再加些声音特效。自带的音效素材可满足基本要求，一般是先到音乐音效，结合关键词搜索找找，在动画最开始突出回忆时去，加了 Remembering Whoosh 声效。In a quiet coastal town, Emily. 最后的一个场景是在海边，可以搜索 C。Relaxing Sea Sounds 这个效果不错，可以加入场景里看下效果。Lost love inspire others to cherish the present and seize opportunities for love. 最后在文本的智能字幕里识别出字幕后，可以选个字幕的模板，调整字体大小到合适，就全部完成了。播放看下效果。In a quiet coastal town, Emily, a young artist, stumbles upon an ancient love letter hidden in her studio. Moved by the heartfelt words, she sets out to find the author and bring their story to life. Her search uncovers a treasure trove of tragic love letters in the local library, inspiring her to create an art exhibition that honors these lost loves. Just as her work nears completion, a man claiming to be the letter's author contacts her, revealing a missed chance at love from his youth. Though they realize their paths had once crossed, it's too late for them. However, their connection rekindles a shared purpose. Through Emily's art, the stories of lost love inspire others to cherish the present and seize opportunities for love.